M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachitatu pa 16 Julayi. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Eksodo mutu wa 3 ndime ya 1 mpakana 6 kudzayambiranso ndime ya 9 mpakana 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gertrude Jonathan kuchokera ku Christ the Redeemer Parish, Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Ndipo mawu a mu mthenga wa lero ndi monga analembera Mateyo Woyera mutu wa 11 ndime ya 25 kulekera ndime ya 27. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev Father Julius Dokowe a St Patrick's Missionary Society, SPS, kuchokera ku Christ the Redeemer Parish, Kapsoya, mu Catholic Diocese ya Eldoret mdziko la Kenya. Mawu a m'buku la Eksodo. Mose ankaweta ziweto za mpongozi wake Yetero, wansembe wa ku Midiyani. Tsiku lina adatenga ziwetozo nayenda nazo chakumzambwe kwa chipululu, mpaka kukafika ku phiri la Mulungu dzina lake Horebu. Mngelo wa Chauta adamuonekera ngati malawi a moto umene unkayaka pa chitsamba. Mose atapenya, adaona kuti chitsamba chili moto lawilawi, koma osapsa. Tsono mumtima mwake adati, Ndipita pafupi kuti ndikaonetsetse zozizwitsa ndikupenyazi. Chifukwa chiyani chitsambacho sichili kupsa? Chauta ataona kuti Mose akuyandikira, adamuitana kuchokera m'chitsambamo kuti, Mose! Mose! Mose adayankha kuti, Wawa. Mulungu adati, Usayandikire pafupi. Vula nsapato zakozo, chifukwa malo waimapowo ngoyera. Adapitirira kunena kuti, Ine ndine Mulungu wa makolo ako, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Yakobo. Pompo Mose adadziphimba kumaso chifukwa adaopa kupenya Mulungu. Chauta adapitiriza nati, Ine ndamva ndithu kulira kwa Aisraeli, ndipo ndawaonadi mazunzo amene Aejipito akuwapsinja nawo. Tsono iwe ndikukutuma kwa Farao kuti ukawatulutse anthu anga Aisraeli ku Ejipito. Apo Mose adafunsa kuti, Ndine yani, kuti ndingapite kwa Farao ndi kukatulutsa Aisraeli ku Ejipito? Mulungu adamuyankha kuti, Ine ndidzakhala nawe. Chitsimikizo chakuti ndakutuma ndine nachi. Utawatulutsa anthu anga ku Ejipito, mudzandipembedza pa phiri lomwe lino. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo Yesu adati, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudaululira anthu osaphunzira, nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino Atate, pakuti mudafuna kutero mwakukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina wodziwa Mwana kupatula Atate okha. Palibenso wina wodziwa Atate kupatula Mwana yekha, ndiponso amene Mwanayo akufuna kumuwululira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za mantha, makamaka ndi nkhani yochokera m'buku la Eksodo za mbiri ya ana a Israeli pa moyo wawo wa ukapolo ku Igupto, lero mawu oyamba akutiphunzitsa za kuyitanidwa kwa Mozesi. Tisayiwale kuti Mozesi anathawa ku Egypt chifukwa cha mantha kuti Farao adadziwa nkhani ndipo amafuna kumupha. Anafika ku Midiyani kumene analembedwa ntchito ndi wamsembe uja Yetero ndipo amadyetsa ziweto zake, monga mmene tamvera mawu kuti anakadyetsa chakuzambwe ndipo adakafika ku phiri la Mulungu, phiri la Horebu. Kumeneko anaona chitsamba chikuyaka moto ndipo iye anayandikira kuti aonetsetse, mpamene adamva mawu omulamula kuti avule nsapato ndipo kumutuma kuti abwerere ku Ejipito kuti akapulumutse anthu ake nkupita nawo ku dziko la chilonjezo. Ngakhale Mozesi amayesera kukana kupereka izi ndi izi, Mulungu adamulonjeza kuti akhala naye, sali yekha. Funso kwa inu Akhristu anzanga, kodi munakakhala inu, munakabwerera ku Ejipito kumene mwapalamulako kukakumana ndi munthu amene amafuna kuchotsa moyo wanu? Aliyense akwanitsa kudziyankha. Koma Mozesi akupita kumeneko, Mulungu anamuwuza kuti mwalonjezo kuti utawatulutsa anthu anga ku Ejipito, mudzandipembedza pa phiri lomwe lino. Nkutheka kuti ena tonse tikapatsidwa ntchito, kankuntchito kumene mwina za overtime, timayembekezera kulandira dipo lokulirapo. Koma Mulungu dipo limene akupereka ndilo lakumupembedza iye. Timapindulanji pakupembedza Mulungu? Mulungu sakutilonjeza kuti yayi, mudzakhala mafumu, mudzakhala mabwana, mudzakhala ndi mabanja. Iyayi, akuti mudzandipembedza ine. Ndiye kuti pa ntchito ina iliyonse imene Mulungu akutipatsa, choyamba timamutsirira iyeyu ulemu, kumulemekeza, kumutamanda komanso kudziyeretsa ife aini ake. Pakumpembedza Mulungu timadziyeretsa. Pakumpembedza Mulungu timayanjana ndi anzathu. Pakumpembedza Mulungu timalemekeza anzathu komanso ife eni ake kudzilemekeza. Nchifukwa chake mu uthenga Ambuye Yesu akumuthokoza Mulungu kuti, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudaululira anthu osaphunzira, nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Utumiki si kaliya ayi, koma ndi ntchito imene timagwira modzipereka kuti timulemekeze Mulungu komanso kuthandiza ena kuti apeze chipulumutso. Maudindo osiyanasiyana amene tili nawo m'mabanja mwathu, kumiphakati kwathu, ngakhale mdziko kumene, Mulungu adatipatsa chifukwa adaona kuti tili ndi kuthekera kwa kumutumikira iyeyo. Tili ndi kuthekera kwa kupezetsa ena chipulumutso, osati kuti tiwazunze ayi chifukwa cha maudindo athu. Mwachitsanzo, mwina anthu amene tikugwira ntchito za boma, kawirikawiri timatenga maudindo athu ngati chida chowaonetsera anthu ena nkhanza ndi mphamvu. Apolisi, asilikali, makhalidwe osiyanasiyana oyipa amene nthawi zina mumachita chifukwa chakuti anthu amakuopani. Mukumbukire kuti ndi utumiki. Kandi manesi kuzipatala, aziphunzitsi m'masukulu, inu ma MP, makhansala, nduna za boma, ngakhale inu apurezidenti, dziwani kuti ndi utumiki Mulungu adakupatsani ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu amuno m'Malawi kukhala anthu amtendere, kukhala anthu aumodzi, kukhala anthu okhululukirana komanso achikondi. Pamene Mulungu akumutuma Mose, ngakhale anadziwa kuti Mose anali wosayenera kuti apite ku Ejipito akayankhulane ndi Farao, ngakhale iye amamuthawa, kuti awamasule, awatulutse anthu ake mu ukapolo nkuwatsogolera ku dziko la malonjezo. Choncho Ambuye Yesu pakumuthokoza Mulungu, akumuthokoza chifukwa cha inu ndine, chifukwa cha kuchepa kwathu, chifukwa cha kusayenera kwathu, kuti tikalandira madalitso ake ndi zaulere zake, tikumbukire kuti ife ndife antchito chabe ndipo Mulungu ndiye mwini ntchito. Choncho Ambuye Yesu akuthokoza kuti ntchito imeneyi ya utumiki amapereka kwa anthu odzichepetsa, osati anthu odzitukumula. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.